Tegelikult tahtsin ma saada loomaarstiks, aga siis ma avastasin keemia. Kui ma olen laboris, ei taha naeratus lihtsalt näolt kaduda. Ja kui ma kunagi oma firma teen, siis hakkab sealt tulema keskkonnasõbralike ravimid, vitamiine ja kosmeetikat, mis ennetavad kõiki haigusi. Siis pole loomaarst enam vajagi. Ja ka inimesed, unustage nohu, kortsud ja allergiad. Lõpetan kolledži ära, siis hakkame koos maailma parandama, sest mina olengi tulevik.